Шупашкарта ҫулсеренех Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе Раҫҫей чӑваш пики конкурс иртет. Кӑҫал республикӑра тата ун тулашӗнче пурӑнакан 18 хӗр ҫак сумлӑ ятшӑн тупӑшрӗ. Пӗри тепринчен пултаруллӑ та хастар, хӑш тӑрӑхри пике тӳресене тыткӑнларӗ? Вӗсене мӗнпе тӗлӗнтерчӗ? Малалла тӗплӗнрех. Хуплу, шӑрттан, капӑртма, шаркку, хуран кукли. Чӑвашсен апат-ҫимӗҫӗсене пӗҫересси хӗрсен килти ӗҫӗ пулнӑ. Кашни конкурса хутшӑнаканӑн сӗтелӗ тулли те пуян. Куҫпа пӑхса кӑна хаклаймӑн. Апат тени вӑл техӗмлӗ пулмалла. Ҫавӑнпа тӑварне те, сахӑрне те кирлӗ пек ямалла. Хӗрсем пӗҫерес ӑсталӑхне хаклама тӳресем апат-ҫимӗҫсене тутанса пӑхрӗҫ. Пурӗ 18 пике. Чи лайӑххине суйлама чӑваш хӗрӗсене урӑх тӗрӗслевсем кӗтрӗҫ. Ӑмӑртусенче хавхалантараканӗсем, паллах, ҫывӑх ҫынсем. Акамӑн курсемпе те ӗлкӗрет, спортпа вӑл пит вӗҫтерет, билетсемпе вӗренет, сӑмахӗсемпе илӗртет, ял ӗҫне юратать, йӗрке, ҫемье тата ҫыхать. Пӗрисем алӑ ӗҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ, теприсем музыка инструменчӗпе туслӑ. Вӗсем кӗвӗ каласа хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Илемлӗ те черчен пикесем акӑш евӗр утаҫҫӗ. Пӑлхансан та кашнин питӗнче йӑлтӑр кулӑ вылять. Тӳресем сцена ҫинче хӗрсем хӑйсене еплерех тытнине шута илчӗҫ. Чӑн чӑваш пикен ӑс-тӑнлӑ та пулмалла. Конкурсра хӗрсен пӗлӳ шайне тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш чӗлхипе калаҫни кӑна ҫителӗксӗр. Тӑван халӑх историне, культурине, йӑли-йӗркисене пӗлмелле. Ӑмӑртӑвӑн тепӗр тапхӑрӗ пултарулӑха кӑтартасси. Пикесем илемлӗ сассипе, юрри-ташшипе тӗлӗнтерчӗҫ. 18 пикерен хӑшӗ мала тухать-ши? Пӑлхануллӑ самант ҫитрӗ. Тӗрлӗ номинацире ҫӗнтернисене чысласан чи маттуррисене палӑртрӗҫ. Вице Раҫҫей чӑваш пики 2023 Юлия Васильева! Тав хучӗсӗр, парнесемсӗр пӗр пике ҫеҫ тӑрса юлчӗ. Апла пулсан вӑл Раҫҫей чӑваш пики 2023 Юлия Еремеева! Тутарстан Республики! Чи илемли, чи ӑсли, чи пултарулли, чӑн чӑваш пики паллӑ. Кун евӗр конкурссем пур енлӗн аталанма, ҫитменлӗхсене тӳрлетме тата та маттуртарах пулма хистеҫҫӗ. Татьяна Матросова, Артур Галкин, Евгений Данилов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.